Tinapalabas. Namulit yagdama babaen tinapalabas amang sangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ken panakapaay. Anangasot ken liday, ket naibuyog sa innek, ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong, umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang da isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken nasa masugat. Tinapalabas. Malem ti Biyernes papagayam, 28 di mabilang, iti bulan ti Abril 2023. May danon ka na kayo, babayin ti ENR Online, ti sabali man na parang, ti programa tayo, Tinapalabas. Edit pagayam yun ni Robert De La Cruz. Edit technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Pare sa balipay, when may kaduan, niya pa nakaibasa, dito surat ni pagayam tayo, Tuna. Kasanganan niya tayo itultuloy ngay basa, ti surat niya nakaipalangunan, tinapalabas si tibiyag kinayat, ni pagayam tayo, Tuna. Agyaman tayo ka rin sumaganat. Pagyaman tayo de Mr. Guillermo Agustin kay ni Mrs. Larina Agustin, manipo dito Ontario, Toronto, Ontario, Canada. Pagyaman tayo pa ni Mr. Ray Villanueva, manipo dito California, Estados Unidos. Thank you very much kay ni Mr. Jewel Centillas, manipo dito Lahaina, Maui, Hawaii. Thank you very much pa kay ni Ma'am Elis Tamayo, di Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Kaya nagyaman tayo kay ni Ma'am Esmer Galisinao, manipo di Barcelona, Pagilian, nga Espanya. Agyaman tayo di Cherry Lynn's Crispy Chicharon, nga mag-atagi di ground floor ti San Nicolas Public Market. Cherry Lynn's Crispy Chicharon, at daan tiraman, nga di muntupulos kalipatan, pakiramanan tayo sa balipay, nga lako da putahe. Di Cherry Lynn's Crispy Chicharon, ket pupua kini matmatunan da Mr. Henry Vallador, kaya ni Mrs. Cherry Lynn Jacinto Vallador, manipod Santa Maria, California, Estados Unidos. Agyaman tayo di Pugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center, nga masarakan ni Balintawag Street, di Ciudad Tilawag, adaan ka rin tinalalaing aircon technician, tapnornusen dati problema at aircon tilugan nyo, babente pa ng imaton ni Engineer Neil Jose. Thank you very much, iti TMT Construction Company, nga masarakan ti Barangay 48A, Kabungaan, North Lawag City, Lauden laing nga po ti Cabeza Elementary School. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo, serbian na kayo itinaing kalindigan na presyo. Di TMT Construction Company, manipod pa nakaplano, aginggan na ti malpas, ti kayat yung patak na rin na pasdek. Babayan ti parang imaton ni Honorable Telvin Tapawan, kami nga po ti Konseho ti Ili ti Marcos. Pagyamanan tayo pa ni Dr. Alan Taylan iti St. Camillus de Lelis General Hospital nga masarakan iti number 121 Zay Flores Street, Lawag City. Nadarikrik na inyo ako di Baguio ket ketyo ti agpakonsultar iti doktor, mapan iti doktor mapagtalkan Dr. Alan Taylan.
Daytoyen tinurore digiti agisem kari di daan na lugan wenno digiti maawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manibut iti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti gusto alangat ti lugan nyo manipud tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailan, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Blue House Beach Resort, nadalo sa lugar ang pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa digiti cottages, adan pa ti shower rooms. Blue House mismo akalaya beach. Di kayag pangadwa, gaputan na sayaat ken manakigayem kag tegikwa, ken di dagserbi ka na kayo. Umno a lugar, pare ti dinto palipatan na paragtitipon, gaputa si degi ti baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga komudar ka na kayo. Ti Blue House Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukwa kinamatmatunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Beach Resort. Adan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian, pare ti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Beach Resort. Pare ti reservation, tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Beach Resort. Padaanan papagayam ti panakayuswat ti sabali pa nga weekly draw para iti the Blue House Beach Resort Promo Bonanza. Digiti mga baka po para iti weekly draw tayo, mga bakda po iti first, second, and third prize, mga bakda po kari imported goods. Idinto nga dapit sa nga pulo nga raffle tickets nga mabunot para iti sag to 200 pesos nga consolation prize kagiyem keng kamsat. Kasano ti magkipartisipar, awan sa bali nga ramidan nyo, mapanapon, mapan kayo ag picnic, ag didigos ti baybay, ag diretso kayo po kariti cottages ti Blue House Beach Resort. Tunggal may sa cottage nga maakupar, instant apo, inga may kang kayo insigida, iti may sa nga Blue House t-shirt, gagiyem kayo na kabsat. Yeah? Then, karigi grupo yo, manipod kaubingan, aging gana apo ti kataingan, may kan kayo iti saggay sa nga raffle ticket. Iti raffle ticket, masapol nga isurat yo apo, didinagan nyo, kompleto nga address yo, ken kastamit ten telephone number. Yeah? Di apo ti maraffle, di stab na, i-drop yo apo iti tambyulo, gagiyem kay kamsat. Into the grand draw, May 31, kakabsat kay gagiyem. Sigurado nyo apo nga dati entry yo, gaputa, digiti kakadakkel, digiti pa premyo nga may paay ka na kayo. Third prize, 5,000 pesos. Second prize, 7,000 pesos. Ken first prize, 10,000 pesos. Ken adun tupay apo nga consolation prizes. Ti maipaay ka na kayo, babaen apo kada Mr. Rexy Buyat ken ni Mrs. Nancy Buyat. So laglagipen nyo, numapang kayo ag picnic, diretso apo, iti Blue House Beach Resort, tapno may kang kayo ti Gundaway, nga mga bak kanina kakadakkel pa premyo, babaen ti the Blue House Beach Resort, Promo Bonanza. Adtoy iti maysa kaditi nagasat na nga bak iti the Blue House Beach Resort Promo Bonanza Mid Promo Draw. That is Consortium ICT Award 200 pesos. Congratulations. Kung kapapats ko, kaya one title. Accepted 500 or what? Nakapakti 3,000 pesos ako. Dati ako nga promo ng Tigana India, Mayo 31. Grand prize 10,000, second prize 7,000, and third prize 5,000. Can 20 consolation prizes, can adong assorted can goods. Ako dati kantakan mo din. Miguel Santos. Miguel Santos. From ano sir, Barangay 19 sa Nibang sa Punaksyon. Thank you. Mga bakit 200 pesos na po. Yawal tayo tinapa. Congratulations. Congratulations. Thank you, ma'am. Ang G. Ay, 23 Lawag City. 742.
Thank you. Ito, ikaw. Thank you. Thank you po. Congratulations. God bless po. May kamanungan pa. Ituloy papagayam ngay basa deto'y surat nga nakay palaunan tinapalabas si Biyag Kinayat ni pagayam tayo tuna. Nagtuloy ti panaglabas ti Aldao, Manong Ruben. Nadanon nga Ruden ti panagadal ni Eric. Babaen iti kurso nga irijaya ti TESDA. Ket naysa ka iti pagadalan metlaeng iti syudad ti mapan na pagadalan. Medyo adayo gaput adda kami iti nalingling basit nga ili. Manong ko. Dituyin kabsat nga awan ti uras na nga agawi iti balay. Isungay ti na minsan nga panagsarita mi. Kasto'y tinagbali na turong ti saritaan mi iti live-in partner ko wenno lugar na asawa ko niya ni Eric. Tiyona, mabalin ket umakarta pa'y laing iti shop ni manong mo. E dito pa'y laing agnaed. Gamin ket 6 to 8 months ti panagadal ko. Iso nga masapul nga istimarek ti shop no sumangpeta kiti malem kaputa whole day session ti panagadal ko. Tapno makabawi met ni manong mo iti panang tulong na kanya kaagada. Ay, pakpakawan no maik maturog iti siya. Rerik, si kalaeng. Kayat mo, maturog ka sa jay, maturog ak dito eh. No, kayat mo ti alawit, ibagam lata no ada oras mo. Ngem no kunam nga umayak sumurot ken ka, tapno maturog ak met iti kwarto nga pagyanam iti siya. Nung ka, never. Jack pa'y napadas ti kasta, Eric, sipon pa nagbiyak ko. Si Kakit, amok ka sanay kay ti kasta. Ken sigurado nga question na randak na mamakin ni Papano, aramidek ti kasta. Nabainan ni Eric, nagbalin nga, sungbat ko keng kuana, dahil ta tinadlaw ko. Ay, di amok namin, Chonakit, okay lang ken ka? Kasi, naananaytan niya kasawa. Amok nga, no sa dino ti ayanti may sa iso kumamit ti ayanti may sa katata. Ngayon kaputasaan mo kaya okay lang. Maturog ka kitjay, dito ka. Et no kahit ko ti agawid ak. Adalakit di oras ko. So nga, sorry lang ngin, ninyo per ko king katikas dyan. Sige. Kaano nga rin tirugim? Mga laakong karikiti arwatek kaputa lunes in tunubigat. Masapa ka mapaniti. Pagadalan nga na ito di nga pagyanan mi nga agadal. Ket malemen no agawid na. Okay met kini manong Dave nga kasta ti schedule ko lakit di maistimar ko ti siya padalusak deta sakbay nga maturugak ket nadalusin ni sumrek di mekaniko wenno agtrabaho. Na okay. Awan ti problema kanya. So nga say ate ma saan mo nga ipalubos nga adda pa kababalawan ken ka ni manong Dave nakababayin deta. Awanen ti masapulam nga kas kada kami. Nga mangipaay keng kay ti tsansa tapnon magunod when numatun uyam ti kalikagom mo Eric. When bigbigay ka ni utang nga na yung baganakin ka na kayo. Nukas pagariga nagbalegi akto. Nga may karitsyo na aramidek ti amin na kabalina tapnon ti kasta matungpal ti arapaap ko babayan iti panagadal ko.
Manong Robert. Kasla sapsapulik met. Sapsapulik met ko na ta, kaili ko met ti panangar-arakop na kanyak. Tunggal maturog kami. Ti panangagik na kanyak, sana ibagay ti good night. I love you. Nupay kasta nagari ti pride when no kinapangatok. Ngayon ba, tinakdirak na saan ko nga kayat ti mapan maturog iti naarami da kwarto na ito siya. Nupay, air condition met deto, ikaputa, inranta ni Manong Dave, ngayon ramida na itinapinta sa pagturugan ni Eric. Tapnon ti kasta makapagkonsentrar ko at daman di rumbeng nga repaswen no review na. Kailiw ko met launay ni Eric. Nupay kasta, en patangken ko tirignak. When no, en mula kiti pakinakem na nga sa anak a basta-basta. Manong ko. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Ito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming juicy-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nais mo bang magsimula ng sariling negosyo? King Galitos Lechon Manok ang para sa'yo. Mura na at abot kaya pa. Sa daming variants, pwede mo nang pagpilian. Meron silang higit 20 branches sa buong Luzon at parating na sa Visayas at Mindanao. Franchise package is only 350,000 installment promo. Sarili mo na ang negosyo. Sa halagang 150,000, may negosyo ka nang masisimulan. King Galitos House of Franchise assists you the following: location assistant, grand opening, operation training, accounting and bookkeeping system, and a lot more. So what are you waiting for? Franchise now! Adtoy ni Engineer Neil Jose, tapno ni Suro na kadatayo, no kasano ang mamantener ti aircon tilugan. Di kuati na pintas nga pinangikuati lugan ket dapat nga dadaya rina di aircon da. Like for example, nagpa-service ta tangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system kay DJ system di aircon di lugan no kamang Robert DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna. Iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no kamang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil ilugan. DJ makita di filter dryer na no narugitan masukatan tapnon kas tama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no kamang Robert naglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso ti pinaka-puso kung namang Robert. No tao ko may isut puso isut agi pump ti blood nga i-circulate na iti bagiti tao. Kasi met DJ nga DJ compressor iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapnon kasta ag-condense iso na, then ag-mist ko igenta evaporator na isi pinaglamiis na mang Robert. Ketlo barado. At ag-barado ka DJ nga system, aglalo ka DJ filter nga kung nakaisuti filter, kagigiti rugit DJ air conditioning system, ket at takkel tendency na nga ag-high blood iso na, maperdi DJ puso ti tao, maperdi met DJ compressor no ka mang Robert. Naglaw da papakin ni Mama, Manong Robert, ti sana pa nagaw-awid ni Eric.
iti rabi. Isungay tinaminsan niya pa ng rabi mi, nagsaludsud da papa ken ni mama. Api nga, adan san talo nga rabi nga, saan tayo nga makasango nga mangan? Ti live-in partner mo nga ni Eric. Diyak kayo na ibaga ka na kayo papa, mama. Matmaturog ni Eric iti shop. Iti shop ni Manong Dave. Adamit kwarto ni Manong Dave sa dyan, mada iti second floor. Idinto nga ni Eric, ket iti mismo nga talyer ti ayan tinaarami da kwarto na. Apay. Manarimaan niya minin ti panagbasa na para iti automotive mechanic nga enjaya kita ko ada ti biyang ti Tesla pa ma. So nga, rabi ka no, estima rin na ti shop. Tapnon ti kasta ket nadalus nga nusumreken ti nasao nga mekaniko. Nembagman da kinayat na. Makaisem ni mama. Sa bagay-bagay na mit kiti sa jay, tanarwam, iti kasta nga biyag. Dito nga minti kunakken ka, Chona. No apay nga data nga Eric ti pinilim. Saan ka di nga nang pili iti kapada tayo iti biyag, tapno saan ko mga mapasamak ken kati kasta. Agsina kayo ti pagturugan na agasawa. Nakakatkatawa kayo. Saanin nga data ti pag agbali na tupi ko tayo. Mangan tayon, when gayam, among kadi nga ti maysa kadagiti empleyado ti construction firm tayo ket agresign gapot alanen ti asawa na iti abroad. Panpanunutek tuna tutalaw metla ti bubram sikan ti mang sukat keng pana. Agtrabaho kami ten tapno ti kasta mausar mo ti inraduar mo nga komersyo nga kurso. Total ket saan met nga narigat ti trabaho sa jay. No bumayag ka sa jay, amangan ta si kantupayan ti pusgak nga kas manager. Ngamin na dati plano ti maysa nga padak nga inhinyero nga mangaramid kami ti branch mi ti kabangiba nga probinsya. Umay to dito iti ag-meeting kami. Kastaya pa. Mayataklat tamit pa. Kabisadok met siguro detan ta. Napadasak met din ti nag-UJT kadagiti nagdudu mga pasdek negosyo kang runan na iti bangko. No kayat mo, sikat ti mangigem iti kaha. Para iti kwarta nga agrot-rotate iti mismo kumpanya wenno ti construction firm. Mayataklat ta pa. Kano nga ti panang rugik? No kayat mo ti mangrugin into lubigat, mangrugikan. Gapot ti sumaruno alawas, agresign ton ti maysa ka riti empleyado. Tapno mai-memoriam dagiti trabaho wenno mai-popularize mo ti trabaho mit opisina. Sige pa, kayat ko. Data tinagbalin nga tulagan mi iti daydi nga pannangan, Manong Robert. Kabigatan na kabsat na panak nga ruden iti opisina ti construction company o construction firm ni Papa. Dito yung inyam amunak ni Papa kariti empleyado no pay amamudakon. Ken dito yan yung opisyal nga imbagana nga siyak ti sumukat iti posisyon ti agritiro wenno agresign nga empleyado nga mapanidya abroad. Siyak ti mangigemi ti financial department tinasang opisina mi, Manong Robert. Ado digiti nasdaaw, ado digiti naragsakan. 8 kami amin nga empleyado, iti nasao nga pangopisinaan, pakairamanan ti 2 nga inhinyero, ken dagiti pada ko na babae nga paspasig nga graduado iti business administration, Manong Robert. Trabaho ken nagbalinmet nga akupado ni Eric iti shop ti kabsat ko nga ni Manong Dave manmano kami nga agkita adda digiti gundaway nga agawid kabsat ko ngem mariknak met idinukwan iti bannog nga ore met isuna agpatingga kami laengen iti panagin narakop panagin nagek maturog kami adda met digiti gundaway nga
aglukag kami, wenno agriing kami, titeng nga tirabi, ket dita nga mapasamak, ti panaginayat, wenno panagkanaig mi. Manong ko. Nagtultuloy ti kasta nga sitwasyon mi. Agingga nga nadanon ti sasangpet ti business partner ni Papa, manipo di kabangiba nga probinsya. Maysa nga inhinyero, saan pa'y unay nga iso tinataingan, no pa'y dahito manong ket balo. Imo na nga, dinamag na ti financial status ti construction firm. Ngamin kabsat kayat na iti mangipatakder iti sangay na iti kabangiba nga probinsya. Ket ditoy nga mangiter iti kantidad tapnon ti kasta agbalin nga susyo na iti nasao nga mapatakder nga opisina iti sabali nga probinsya. Nupay saan na nga pakibiyangan ti main office kabsat ko. In presentak na rodamin di iti records nga mangipakita iti financial status ti kumya opisina Manong Robert. Dito'y nga nagustuhan na dinamdamag na dati nga siyak ti kani akinigem itin sa nga divisyon. Ngamin bagak na saan gaputa ag makabulan pay laeng nga siyak ti mangigigem gapu iti apapan abroad ti maysa ka iti empleyado ni. Dito'y nga nagtamed ti nasao nga inhinyero Manong Robert. Agingga nga naamuan na amin wenno naukag na amin nga records ti opisina. Kaya di maysa nga rabiin na imbitaran kami amin nga agpapay ti opisina para iti maysa nga dinner tapnon ti kasta maselebraran ti pannaka irugin nga maaramid ti branch 2 wenno may kadwa nga sangay ti opisina mi Manong Robert. Idikadami ti maysa nga sikat nga restaurant, Manong ko. Dito'y nga na-meeting wenno nagbalin kami nga attentive iti saritaan da Papa ken kastameten ken ni Engineer Denton. Agingga nga nagkiddaw nga nuwen ken mabalin iti panangrugiti na sa nga pangopisinaan iti kabangiba nga probinsya. Kaya da maysa wenno dua kada kami nga empleyado ti mapan tapno mangisuro ka iti barong empleyado para iti umiso nga proseso. Engkid daw ni Engineer Denton nga siyak ti maysa nga mapan iti nasao nga probinsya oray no maysa aging gana ti duwalaeng nga bulan kadwak ti sabali pa nga empleyado. Pinagdesisyonak ni Papa no kayat ko wenno saan. Apikit din niya saan pa. No makatulong para iti umuna nga sangay iti opisina tayo, babayan ti panangimaton ni Engineer Denton. Kaya't kulat na ti mapan. Oh, kasanong Philippine partner mo? Ay, saan yung problema ni Eric pa? Oh, total, very busy met, gapit pa nagadal na. So nga, nataon siguro, mabali na mapanak. Sige. Okay, Engineer, umanamon ti anak ko, basta di ti kadwana nga, may isa ka rin iti empleyado metlaing. Sige, agawid ako nung tinubigat tapno ipreparakon ti temporaryong opisina. Ket kalikagom ko nga umay kanto, engineer, tapno inaguraran tayo. Kasla inaugurasyon para iti panangrugin ti operasyon ti sangay ti construction firm mo dito eh. Sige, no kayat mo, agkukuyog kami itong kadatsuna nga umay. Sige, pakaamuang kayo no malpasen ti temporaryong opisina bayat nga mararamid ti building para iti barong opisina. Okay? Tos para iti tos para iti manamnam nga balegi ti patakderen tayo nga opisina wenno negosyo. Engineer. Kasamanan niya ituloy tayo nga ibasa ti surat nga nakaipalaunan tinapalabas ti biyag kinayat ni pagayam tayo Chona agyaman tayo karigit sumaganad. Thank you very much kada Mr.
Guillermo Agustin ken ni Mrs. Larina Agustin, manipod iti Toronto, Ontario, Canada. Maraming salamat Mr. Ray Villanueva iti California, Estados Unidos. Thank you very much Mr. Joel Centillas, manipod ti Lahaina, Maui, Hawaii. Kadagyaman tayo kada Mr. Danny Agustin ken ni Mrs. Sophia Agustin iti Toronto, Canada. Pagyamanan tayo pa ni Ma'am Elis Tamayo iti Barangay 16, Bacaray, Ilocos Norte, ni Ma'am Esmer Galisinao, manipod iti Barcelona, Pagilian, Espanya. Thank you very much kay Dr. Alan Taylan iti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121 Z Flores Street, Lawag City. Thank you very much to the MT Construction Company, di 48A Kabungaan North, Lawag City, babaeng kaniya Honorable Telwin Tapawan. Agyaman tayo pa Pugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center, na masarakan, iti Balintawak Street, Lawag City, babaeng kani Engineer Neil Jose. Ti Cherylins Crispy Chicharon, nga magatang iti ground floor ti San Nicolas Public Market, babaeng kada Mr. Henry Valledor, ken Mrs. Cherilyn Jacinto Valledor, iti Santa Maria, California, Estados Unidos. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, yem nalakati presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka di balayo, when you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sapulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod, asirig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di kasapulan nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina, digiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, paset ti Barangay 50 Butong, di Siyudad Tiluwag. Asirig ti mga to bridge. Nalaka, ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. No kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di girubing ken nagtutubo, daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang dito ay imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilian nga gowns di babae kastameten di ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kariri cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kitilako da, ngem na inkalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka ken ti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Nadanon ti groundbreaking ti may patakder nga opisina ken kastameten panangrugin nga agserbi iti publiko ti nasao nga kumpanya Manong Robert. No pay sangay wenno naadaptar tinagan ti construction firm ni Papa. Dito'y kabsat nga nagtulag da Papa ken ti ni Engineer Denton nga 30-70 ti sharing iti punan. 30% iti agapukin ni Papa, dinto nga 70% ken Engineer Denton. Ngem di mausar nga equipment ket agapo amin iti opisina mi. Iti ili nga ayan mi, Manong Robert. Kas pangrugrugyan gaputa saan pay nga nakagatang kadagiti equipment ni Engineer Denton kaday di nga gundaway. Kasta tinagbalin nga taray ti pangopisinaan isu nga inpan nakmetlaing ni Papa tapno bantayak ti share na iti nasao nga construction firm iti na kabangibang nga probinsya. Dito'y kabsat nga nayalaan kami iti apartment nga pagyanan mi. Saggaysa kami di kwarto iti padak metlaeng empleyado ti opisina mi.
nga kinadwak nga mapan para iti pan nakairugi tinasao nga pangopisinaan kabsat ko. Iti temporaryo nga opisina nga ayan metlaeng ti pagupupaan wenno pagnaidan mi nga apartment Manong Robert. Opat kami nga empleyado. Dua kami nga gapo iti kumpanya mi iti probinsya. Wenno probinsya tayo idinto nga damit ti dua. Kaya nadamit di iti outside nga wenno agubra iti luar nga empleyado nga dua nga inhinyero kabsa. Nga isuday ti kakadwa ni Engineer Denton. Dito'y nga nagbalin nga naasideg ti maysa ken maysa kada kami kani Engineer Denton. Ado di nagbalin nga istoryana. Istoryana nga inadaptar na tinagan ti opisina wenno construction firm ni Papa. Gaputa nagbalin kanon nga sikat ti opisina mi wenno construction firm mi ti probinsyada. Gapu ka di kaado di iti proyekton nga inaramid ni Papa. Dagitoy ket proyekto ti gobyerno ken adda pa yen digiti pribado. Ken nasinged da kanu agpagayam iti amak Manong Robert. Bayat ti kaadami ti sa probinsya masansan manong ko nga itreat na kami ni Engineer Denton iti nagduduma nga lugar. Naduma da kami kadagiti resorts. Naduma da kami kadagiti sikat nga pagpapanganan. Dagita dagiti papapanan mi. Agingga nga nagbalin nga nasinged ti tunggal maysa kada kami ken ni Engineer Denton Manong Robert. Itinaminsan nga malem, tinawagan nak ni Engineer Denton nga dagasen nak gabutad ti ka-meeting mi nga kliyente. Nga deto'y ket-ket na ti agpatakder iti 20 doors nga apartment, Manong Robert. O sige, engineer, dagasen nak tulad tan dito anya ka diti oras. Mga 4 o'clock nga sumangpet da iti inbagak nga hotel nga pagkikitaan tayo, iti restaurant. Pasapol nga may kagabuta, amok na sikat aking kabisado iti dito. Sige, engineer, tinunak. Apagidep ko ti telepono, manong, idi adamanen ti sa bali nga kliyente nga si Mangpet. Tinawagak man ni engineer tapnon ti kasta ket yuman ko kengkwana ti kalagkagom ti kliyente. Ngem kunana nga pagsubjekto laing ngeni ti kabigatan na gaputa agpreparan para iti pannakitaripnong mi iti baro nga kliyente nga agpatakder iti apartment manong ko. Kalpasan ti taripnong alisto nga nalpas gabuta alisto da nga nagkainaayatan iti presyo wenno ti pagbayad ti kliyente Manong Robert. Saan pa'y unay nga iso ti rarabi gaputa pasado alas 7 siguro pa'y laeng inimalpas ti panagtatarip nung may. Nakalugan kami ni kotse Engineer Denton ken baga ko may tulnog na ko ni pagtarusak na apartment. Ngayon madda ti nagbali na singasing na. Saan mo ka di kaya ti agrelax nga kadwa na. Sa dito ti pagrelaxan ta, engineer. Mabalin tamet ti mapan ka di bar. Di adaan iti banda. At sound trip taman. At tingig taman iti music. Okay met, ngem saan taon nga paredi, engineer. Sige. Mayam ta, mapantay ti bar ti. May isa ka rin pagayam ko nga. Adaan iti nalalaing nga banda. Sige. Okay, met siguro tatanggap po ta dumani na lasotso. Nagturong kami nga ro iti nasa nga bar, Manong Robert. Irigad dami iti maysa iti nasa nga bar
Dito'y nga nagorder ti serbesa ni Engineer Denton, Manong Robert. O, sige, niya tikayat mong inumin. Okay ka digeng kanti, beer? Ay, amok met yung uminom, saan ako nga makado, engineer? O, sige. Lokatak di may isa ta, parakin ka. Okay. Kino na? Nagorder pa'y karigiti nagkaado nga pulutan. Dito'y nga ado di kiti makapamuking kwa na ta tunggal sumrek nga customer iti nasao nga resto bar ket umasiligdakin kwa naken kablaawan da iti naimbag nga rabi. Pakairamanan na ti panang kung congratulate da ken kwa na iti kaadda ti baro nga negosyo wen opisina ti construction firm na. Kaya di bagbaga na met nga sangay laeng deto iti construction firm iti lugar mi. Manong Robert. Ado digiti kasla sabali ti isem na nga makakita kada kami nga doa. Ken ni Engineer Denton iti daydi nga rabii, Manong Robert. Di napuputan nga umadalimen ti rabii. Nakaadod ni Engineer Denton. Idinto nga nakaupatak siguro met tinabuti ken medyo mariknakon ti inom ko. Dito'y kabsat nga, insingasing ko kin Engineer Denton nga rumar kami, nung itulog na ko niti inupaan da nga apartment na pagyanap. Okay, metisuna, inayaban na nga ro din ti waitress, nagbayad, timakder kami, gaputa, inted na niya kastit ti suplina. Irigad dami ti kutse panpadurnurin mi ti kalsada nga mapani ti apartment. Edi, sabali ti tinurong ti saritaan mi kani engineer. Di ba tadaya ti live-in partner mo? Ay, ada engineer. Ngayon, ada iti shop ni Manong ko. Pagtrap-trabaho sa dyan. Oo. Naglukon, yung palubos na nga. Aday wa misunan, iti dayta nga lapsap mo. Thank you, ngem. Kasta kami nga doon. Managpa, busoy di tunggal may isa na kami. Kasta yan. Bueno, nakurang ti panangipatig na ken ka. Chona. Saan mo siguro, engineer? Ngem, nagkataon laing at trabaho iso na iti shop ti kabsat ko. Idinto nga shop ket inanap iti ni papa iti construction firm. Nga nang itunday iti umay ko kada iti branch iti probinsya. Bigla nga insardeng na ti kotse, Manong Robert. Ket dito'y kabsat nga, iniggaman na digiti imak. Amucho na. Nabayakin na kainit ko ti. Imakin na yati ti babae. Amo ka pagkabasulak ken ka dito. Jakon may gawit ti riknak. Jakon may gawit ti riknak. Agayatan ken ka tsuya. Amo ka nakababayin dito, ita medyo adayo ti edad tangi. Ken gayen ko ti ama. Ngayon, palubusan na ko. Palubusan na ko mga mangipatigyan. Sabay, wano kagiddan detan ti panangarakop na kanyak, Manong Robert. Ket jak napuputan ngayon dinnes nan digiti bibig na, kadigiti bibig ko. Kabsat ko jak among wano jak maawatan met iditiriknak. No apay nga sinubada ti agek ni Engineer Denton. Imbes nga iti apartment ti pangitulnugan na kanyak. Saanen Manong, ngem nagdiretso kami niti maysa nga hotel, iti kadwak nga engineer. Ket dito'y nga naipabusoy ko ti bagik. Iri kauna na gundaway minulitak wenno rino gitakon ti dayaw ti katiptipon ko nga kasasawak nga ni Eric. Nupay kasta Manong ko, nupay dakkel basit ti diferensya ti edad mi kani Engineer Denton. Napneka kit impay na aragsak kanyak. Wen Manong, napneka kit dito'y nga talaga nga timne kiti kaungan ti kinababae, tingkam pa nagkanaig iti daydi agundaway.
saan na umiso nga relasyon mi. Kaslain inot met din nga mapukpukaw iti panunot ko ti live-in partner ko nga ni Eric. At dapayan di gundaway nga maminsan wenno mamindwalay nga iti makalawas no teksak wenno tawaga. Dito nga ipagpakamuna met nga napintas ti relasyon wenno agbalbalin nga panagtulid ti panagadal na babaen iti testa. Nga di namit ammo nga napintas met ti panagtulid ti naldaw-aldaw ko iti lugar nga ayan ko. Gapu iti saan nga maikanatad nga relasyon mi kani Engineer Denton Manong Robert. Edi may isang aldaw timawag ti amak kanyak. Ket kumustain na titaray tinegosyo ni Engineer Denton Manong Robert. Okay met pa, apay ka di. Kahit ko ti umay di tata, masapul ko ti kas. Masapul yu ti kas. Nakaskas dao man no masapul yu ti kas gaputa. Dakkel met ti pondo ti opisina tayo. Dati nasken nga matrabaho, wenno awatik nga trabaho ket masapul nga gastusak ti mobilization ti mausar. Ay kastaya pa. Sanggo ma desisyon deta ngem umay mo kasarita ni Engineer Denton, ti partner mo. O sige. Pakibagam man kayong kuana nga umayak to dita is either tomorrow or the next day. Sige pa, i-text kung tulatang ka na kayo no, anya ti sungbat na. Imay nga rod ni Papa ket nagsarita da ni Engineer Denton nga saan niya amo ni Papa nga ti business partner na ket kaayanayat ko Manong Robert wenno ada nalimid a relasyon ni. Isu nga tunggal ag meeting da ket saan ko nga kayat ti mapan amanganta adda digiti aktuasyon nga jak maalwadan ket madlaw ni Papa ti kaadda ti nalimid a relasyon mi ken ni Engineer Denton. Nagawid ni Papa ket may metlaing nagpakada kanyak. O sige pa, nalpas ka din ti kasaritaan nyo kan Engineer Denton? When? Nalpasin, so nga gawid akon. O sige. Aging gapay ti kaano ti kaddayo dito iya. Diyan ka mo kan Engineer pa. No, bagana nga, agsubli kami ni ti opisina tayo, iti lugar tayo. Di agsubli kami. O sige. Okay. Aggagagit kayo, tapnon ti kasta, adadapay nga pumintas dito yung opisina. Naudi nga balikas ni Papa ket limugan na iti luganda iti driver na Manong Robert. Iti makapanaw ni Papa inayabanak ni Denton iti mismo nga opisina na Manong Robert. Ket iti adda iti opisina na makitak nga medyo kasla problemado ni Engineer Denton. O apay, ano di pa problemaam? Kasla nakarupangit ka ken saan nga na lawag ti rupa. Ay, maproblema anak kini papang mo eh. Apay nagdakkel ti kit dawin na kantidad. Manuamin ti kit dawin na kantidad. 12 million. Masapul na kanu ti 12 million kaputa adadakkel a proyekto na ijay lugar yon. Ken 50% kanu laeng iti may down. Ket ited nanton nga sibubukel ti proyekto. DJ ton ti panag full payment met ti kliyente. Basta naited mo nga rin amin ti 12 million. Nang i-check akit ti 5 million ken inekaktikas nga 3 million. Ket ti remaining 4 million kunana nga masapul na iti sumaruno a bulan. Tsaka man sa din ti pangalaak. Oo na. Rugrugimit pa lang dito yung opisina. Ken amok no anyat estado ti financial dito eh. Dito nga ti problema. No arigem ket
nagtriple packet din tinaala na. Iti 30% nga share na iti panakay pataray dito yung opisina. Anya ti amom. Mga no, talagang nga masapul na. May sa ti kaya sa windet at na. Laing sanak na sigurado ken. Saan mo kung mga panunutin nga per-project ti ama. Anya ti kaya mo sa win. Saan niya ta nga agda-down ti opisina yo. Anya? Agda-down ko nam? Maluglugi ti kayat mo sa wen? Mano lang nga bulan di kaadami dito eh. Napintas pa ilan estado ti kusina. Among ti negosyo, among ti kasto nga negosyo. Ado di kiti mabalin nga paka lugyam. Ado di kiti mabalin nga agkurakot ken ka. Especially no, di kiti proyektom kitaggapoy ti gobyerno. When no, ado di kiti ahentem. Mangted ka ti referral fee, ken sabsabali pa'y, aglalon nga kalaban mo dita, ket ti panagnato di ti materyales. Pinanpanunot ko tinagbalin nga analisasyon ni Denton iti negosyo mi, manong ko. Nagpakada kidikin ni Denton tapno ti kasta agawidak. Ket siyak metlaeng iti katulungan ni Papa para iti opisina ni. Ngem sa anak nga pinalubusan. Diyak ammo kabsat ko ta sa anak metten nga makapagkitakit kariragbalin nga desisyon ni Denton para kanya. Kasla namin pinsan metten nga nagtiriknak. Ken ni Denton karigidi agundaway ket nalipata kun ni Eric nga live-in partner ko, Manong Robert. Naglabas na rod ti panawen, nagtultuloy met ti panagtulid ti sana may karatan nga relasyon mi kani Engineer Denton, Manong Robert. Wen kabsat ko, masansanen ti panagsulsulo mi ken makadlaw pa yan di kadwami di opisina. Nga, kasla awanin sabsabali no agsarsarita kami kani Engineer Denton. Nga dayto di ti banag nga jak maawatan ni ti bagik. No apay-apay, nga nayagusak kin Engineer Denton. E dinto nga mariknak met pay laeng nga napatig pay laeng ni Eric Kanyak, Manong Robert. Kapagayam san tayo nga may lipas nga ibasa de di surat ni pagayam tayo Chona iti deti nga malin. Anya ti pagbanagan ti imuno na nga relasyon ni Chona ken ni Eric. Ken kasamit ten ti relasyon na iti may isang inhinyero nga agtagikwa iti branch ti construction firm na. Awisin na kayo kadanggay minto manin ito nubigat para iti programa tayo tinapalabas ken hindi ito ituloy nga ibasa winulukiben ti surat nga nakaipalaunan tinapalabas iti biyag kinayat ni pagayam tayo Chona. Dahil nga rin ti pagayam yun ni Robert de la Cruz. Kinadwa tayo ti technical control ni Maki Paulino Agustin. Ibati min tinatalinaay nga malem ti biyernes tayo amin na sangapada, agyaman kam tin kay panagpuya. Tinapalabas. Namulit ti agdama babaen tinapalabas amang sangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ket pan nakapaay. Anangasot ken liday, ket naibuyog sa innek, ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong, umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang da isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken na sa emasugat. Tinapalabas.